Alors, sur ton enregistrement, il peut y avoir un léger bruit de fond. Alors, on va supprimer ce bruit de fond qui apparaît en fait sur toute ta bande d'enregistrement. Donc, pour sélectionner le bruit de fond, pour identifier le bruit de fond, on va cliquer ici sur l'outil de sélection et on va sélectionner une zone d'enregistrement où il n'y a pas ma voix. Par exemple ici. Donc là, quand je parle pas, en fait, il y a toujours un bruit de fond en arrière-plan et je vais le supprimer. Donc je vais ici, une fois que c'est sélectionné, je vais dans Effets et je vais ici à Réduction de bruit. Je vais d'abord identifier ce bruit de fond en cliquant sur Prendre le profil du bruit. Maintenant que l'ordinateur sait quel est le bruit qu'il y a en fond, je vais supprimer ce bruit sur toute la durée de mon enregistrement. Donc je sélectionne tout mon enregistrement, là, et je reviens dans Effets, Réduction de bruit, et là je fais Valider. Donc là il a supprimé tout le bruit, et là si j'écoute mon enregistrement en faisant lecture, le bruit de fond a été supprimé de toute ma bande vidéo.